Happy birthday to you. Kainis! Happy birthday to you. Hi guys! Welcome back to my channel, and I know it's been a long time since I've last posted a video because your ate girl became very busy with a lot of things and a lot of occasions, but this one I cannot let it pass kasi my heart is so full. I am very very happy and very thankful kasi tingnan nyo naman, hindi ko pa tinatanggal. Kasi na-surprise talaga ako nung birthday ko. Sobrang saya ko. Sobrang hindi ko talaga in-expect. At nagpapasalamat talaga ako sa mga tao na nasa likod ng surprise na to. Tapos gusto ko rin magpasalamat sa lahat ng nag-send ng messages, lahat ng nag-post, lahat ng nag-send ng message on the day itself or even after my birthday. Meron pa yung mga before my birthday. Sobra akong na-appreciate lahat ng pag-alala ninyo sa akin. So yun, hindi ko nga na-feel na pandemic. Kasi ngayong pandemic, parang nakita mo talaga na lahat may kanya-kanyang struggles. So we will not expect anything sa ibang tao. Kasi nga, syempre, kanya-kanyang parang survival mode. But then again, thank you for always making me feel loved, and thank you kasi hindi ko talaga in-expect yung mga iba sa mga bumati. And mostly yung mga iba pa na naunang bumati ay talagang hindi ko na nakakausap. So yun, sige, i-share ko na sa inyo kung ano yung nangyari ng birthday ko. Enjoy! Habang gusto na batiin na happy birthday si Raquel Camille Pagsanhan. Raquel, happy birthday forever! Happy birthday, Ate Camille! Sana laging safe, healthy, strong, love, and happy. Mag-ingat ka dyan. I'm waiting to meet your boyfriend. Love you. God bless. Miss you. Mwah. Happy birthday, Ate Camille! Ate Camille. We love you! We love you. We miss you! We miss you. Uwi na you! Uwi na you! Sabi mo, uwi ka na! Uwi ka na! Miss ka na namin! Miss ka na namin! Miss na namin yung utos mo! Love you! Love you! Happy birthday! Happy birthday. Mwah! Ate, love you. Hi Ate, happy birthday! I hope that you're always happy and safe and healthy. Parati kang mag-iingat and I hope to see you soon. I love you! Happy birthday, Ate! Happy birthday, Ate! Happy birthday, happy birthday! Happy birthday, Ate! Wow! Hindi ka pa nag-wish eh. Ano wish mo ba? Ano wish mo? Ano wish mo? Mo alam. Pray muna. I wish you good health and prosperity. Pray muna ka. Pray muna na ka. Ha? Pray naman ni Kali. Kali, huwag makulit nga. Pray na. Pray. God. Thank you po sa lahat. Thank you po sa lahat. Aming. Aming Yaya. yaya. Basa mo po. Magbasa mo po Ang aming ang aming pagkain. pagkain. Kakabo. Huwag po. Asawa. Asawa. Diyan kami. Iyan kami. Palagi. Palagi. Kapo. Salamat. Salamat po. Pangalan ni Jesus. Amen. Amen! Kain na! Blow mo ulit. Blow mo. Ano wish mo? I wish? Wish ko sana. Merry Christmas and a Happy New Year. And Happy Birthday. Blow. Oh!
She's here. I'm so nervous. Hindi talaga ako magaling dito eh. Naku, Mir, pumasok ka na. Nahihina ako. Nahihina ako, Mir. Busy, tumatawag. Lagi tumatawag siya. OMG. Okay, nakabahan ako. She's here na talaga. Sure na. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Pasok sa bahay ko. Nasa na yung... I know. Sabi ko, bakit? Siguro sinabi mo yung sinabi ko. Uy, hindi nga wala ako sinasabi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ikaw kinantahan kita. Ano ako, ayaw mo kantahan. Hindi ako marunong eh. Ay, wish muna tsaka message. Okay. Pag oras na ng wish, wala akong maisip. Pero pag wala, Pag dami wala, wish. dami kong wish. Message! Blow ko muna, baka maubos yung ano. Maubos na ba? Sige. Happy birthday! Thank you! Nung tanda ko na. Oh, message. Speech. Thank you so much for making me happy. Ano ba? Hindi ko in-expect kahit nag-expect. Hindi ko in-expect pero pinangarap kong ma-surprise. Hindi, once in my life, syempre pinangarap ko din namang ma-surprise and thankful ako na ginawa niyo to sa akin. So, thank you. Love you. In a time full of uncertainties, there's only one thing I know, that God loves me more than I could ever imagine, and that He will always bless me with surroundings full of love, despite all the judgments of this world. Thank you, Lord, for another year of new beginnings, a new year full of hope and chances for growth. Thank you, Lord, for the gift of life.